Ног кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кодтой Мӕздӕджы рынчындоны ӕртӕ хайады. Балхӕдтой сӕ республикӕйы бюджетӕй цы хцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой, уыдонӕй. Рынчындоны фӕзынд эндоскопийы дыууӕ аппараты. Ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззадысты дадзинты реанимаци ӕмӕ офтальмологион операцитӕгӕнӕн уат дӕр. Районы цӕрджытӕ цы поликлиникӕйы лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц, уым та фӕзынд ног УЗИ-аппарат. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг Мӕздӕгӕй. Мӕздӕджы рынчындоны офтальмологон центры куыст йӕ тӕмӕны бацыд. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонимӕ апрелӕй нырмӕ ӕрвылбон кусынц дохтыртӕ. Алчидӕр сӕ ӕндӕр дзырд нӕ кӕны, ног техникӕимӕ сын дзӕвгар ӕнцондӕр фӕцис. Уӕдӕ медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад дӕр фӕхуыздӕр. Людей было море, море. Рынчындоны-иу раздӕр азмӕлӕн нӕ уыд адӕмӕй. Раст-иу кӕрӕдзи сӕртыл бадтысты. Нырма бакӕсут, цас хуыздӕр фӕцис, уымӕ. Дохтырты куыст дӕр фӕахадгӕдӕр, мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр цӕуы. Фӕлӕ ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтыл куыст нӕ фӕцис. Цалдӕр къуырийы фӕстӕ сӕм фӕзындзӕн операцигӕнӕн уат дӕр. Абон уый тыххӕй радзырдтой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратмановӕн. Сӕ зӕрдӕтӕ дохтыртӕн райынц. Сентябры сӕ къухы бафтдзӕн рынчынтӕн, зӕгъӕм, сӕ цӕстытӕн фыццаг операцитӕ скӕнын. Много обращений было от жителей. Бирӕ курдиӕттӕ нӕм уыдис районы цӕрджытӕй, цӕмӕй сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ дард искуыдӕм ма ацӕуой. Уымӕ гӕсгӕ нын бахӕс кодтой, цӕмӕй ам бынаты саразӕм операцитӕгӕнӕн уат. Уый нын фадат радта уыцы куыст районтӕй нӕхи мидӕг кӕнынӕн. Бабӕрӕг кодтой эндоскопийы хайад дӕр. Ам фӕзынд хуылфыдзаумӕтты уавӕр цӕмӕй иртасой, ахӕм аппаратурӕ. Дохтырты цинӕн кӕрон нал ис. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕх сты. Афтӕ сӕ гӕнӕнтӕ дӕр. Ӕркасты рӕстӕг кусӕнгарзы экраныл фадат ис рынчыны уавӕрмӕ биноныгдӕрӕй ӕркӕсынӕн, йӕ низыхатт ын тагъддӕр равзарынӕн. Аппарат намного функциональнее и современнее, чем те аппараты, которые у нас до этого были. Уый фӕстӕ министр сбӕрӕг кодта, рынчындоны цы реанимацийы уат ис, уый ифтонгад. Ног кусӕнгарзимӕ ныр зӕрдӕ ӕмӕ дадзинтимӕ баст низтӕй сӕйгӕ рынчынтӕм бӕстонӕй кӕсынц. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы реанимацион уаты ныр аккаг ӕххуыс бакӕндзысты инфаркт ӕмӕ инсульт кӕмӕ ис, ахӕм рынчынтӕн дӕр. Фӕхуыздӕр уӕдӕ районы поликлиникӕйы уавӕр. Фӕзынд дзы УЗИ-иртӕстыты аппарат. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ ӕнцонтӕй рабӕрӕг вӕййынц, чи нӕма райгуырд, суанг ахӕм сывӕллӕтты низтӕ дӕр. Ахӕм кусӕнгӕрзтӕ нӕ республикӕйы нымадӕй цыппар йеддӕмӕ не сты. Ӕртӕ Дзӕуджыхъӕуы, иу та ныр ам, Мӕздӕджы. Женские консультации и Владикавказа. Ныртӕккӕ цы Дзӕуджыхъӕуы, цы Мӕздӕджы ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕм цӕстдарӕн хайӕдтӕ иухуызон ифтонггонд сты. Ныр алцыдӕр аразгӕ у дохтырты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕй. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, ӕмӕ ахӕм аппараттӕ алы медицинон уагдоны нӕй, стӕй сӕ бирӕ медицинон центрты дӕр нӕ фендзынӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ахӕм хуызы архайӕм паддзахадон медицинон кусӕндӕтты техникон уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл, бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл куыд уой. Уӕдӕ Мӕздӕджы поликлиникӕ дӕр аивта. Ныртӕккӕ ма дзы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕм цӕстдарӕн хайад ардӕм куы раивӕм, уӕд адӕмӕн ноджы ӕнцондӕр уыдзӕн. Поликлиникӕйы бӕстыхай зӕронд кӕй у, уый дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззад. Ног аразын райдыдтой. Афӕдзы кӕронмӕ уыдзӕн цӕттӕ. Йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Уый та Мӕздӕджы районы сылгоймӕгтӕн цины бӕрӕгбон. Хъулаты Юрий, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.